រឿងប្រលឹងខ្មោចម្ចាស់ហងសន្លប់ទាំងតាទាំងយាយរឿងនេះគឺជារឿងរបស់ប្អូនវណ្ណាឈ្មោះក្រៅរបស់ប្អូននឹងគឺឈ្មោះតុងតុងសពថ្ងៃប្អូនរស់នៅក្នុងភូមិបានប៉ាវិឡ័យឃុំខ្លងយ៉ៃស្រុកប្អូនណារ៉ូនខេត្តចន្ទបុរីអញ្ចឹងសាច់រឿងនេះនៅក្នុងប្រទេសថៃអេដមីនក៏សុំ អភ័យទោសពីបងប្អូនដែលបម្រើការងារនៅប្រទេសថៃបើសិនជាអេដមីនអានឈ្មោះភូមិឃុំខុសសូមបងប្អូនអនុគ្រោះផងចុះដោយភូមិឃុំនោះអេដមីនមិនដែលឮហើយក៏មិនដែលបានទៅអញ្ចឹងពិបាកក្នុងការសម្រាយដែរអញ្ចឹងសាច់រឿងរន្ធត់នេះបងរៀបរាប់ថាកើតឡើងកាលពីឆ្នាំ2015 អេដមីនហ្នឹងក៏មិនភ្លេចទេក៏សូមផ្ញើក្តីនឹករលឹកបងប្អូនពលករពលការនីដែលបម្រើការងារនៅប្រទេសថៃផងហើយក៏សូមជូនពរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហ្នឹងសុខចម្រើនប្រកបការងារសបូរទៅដោយលុយកាក់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងសាច់រឿងនេះកើតឡើងនៅក្នុងឆ្នាំ 2015ដោយប្អូនរៀបរាប់ថាកាលពីឆ្នាំ2015ហ្នឹងនៅប្រទេសថៃការចិញ្ចូលមិនសូវជាតឹងតែងដូចឆ្នាំ2022នេះទេបាទនិយាយទៅប្អូនរៀបរាប់ថាឥឡូវនេះដូចជាតឹងតែងការបំលាស់ទីក៏ដូចជាការដូរការងារហ្នឹងពិបាកដោយសារតែសម័យកូវីដផង អញ្ចឹងដំណើរសាច់រឿងពុស្ដាហ្នឹងបងរៀបរាប់ថាកាលនោះឆ្នាំ2015ហ្នឹងបងនៅកំឡោះស្ទើអាយុ18ណា18ហ្នឹងអាចថាកំឡោះស្ទើបើសិនជា25អីអាចនឹងពេញកំឡោះបរិបូរហើយបើសិនជាឡើង39ដូចអេដមីននោះគេលែងហៅកំឡោះហើយគេហៅអ៊ំវិញហើយ សពថ្ងៃនឹងមែនបងប្អូនហើយមានแฟนๆលោកហៅពូแฟนๆលោកហៅអ៊ំពីដំបងចេះតែប្រកែកណាហៅពូអញ្ចឹងដូចជាចម្លែកបើហៅត្រឹមបងអីទេតែដល់តែពេលពិចារណាយូរៗទៅខ្វះតែមួយឆ្នាំទៀតអាយុ40ហើយហើយដល់តែពេលអាយុ40ចឹងទៅមើលទៅកាយវិការមើលទៅរាងកាយហ្នឹងក៏រៀងទ្រុឌទ្រោមមិនដូចពីមុនទេណាបងប្អូនសាច់ដែលធ្លាប់តែសិចភេកឥឡូវនេះបាត់អស់ហើយ ហើយបើនិយាយពីសម្រស់ហ្នឹងក៏កាន់តែបាត់បង់បន្តិចម្តងបន្តិចម្តងប៉ុន្តែមិនថ្មីទេបងប្អូនណាសត្វជាអនត្តាណាគេត្រូវការកន្លែងណាគេយកទៅវិញកន្លែងហ្នឹងមិនអាចហាមឃាត់បានទេអញ្ចឹងចូលមកដល់សាច់រឿងវិញបងប្អូនរៀបរាប់ថាឆ្នាំ 2015 បងនៅកំឡោះស្ទើអញ្ចឹងទៅធ្វើការងារនៅប្រទេសថៃទៅធ្វើការ ក្នុងចំការមួយដោយថៅកែនឹងបានយកពួកប្អូនឲ្យទៅនៅក្នុងហងនៅកណ្ដាលចំការអញ្ចឹងទៅហើយហងនោះប្អូនរៀបរាប់ថាมันមានមនុស្សនៅទេអញ្ចឹងគ្រាន់តែទៅដល់ភ្លាមហ្នឹងមើលឃើញហងហ្នឹងក៏มันគួរចង់រស់នៅដែរមានព្រៃព័ទ្ធជុំវិញក្បែរហ្នឹងសុទ្ធតែជាដើមមានហើយក៏មានដើមឈើធំមួយដើមដែរគឺដើម តាមុងហើយបងរៀបរាប់ថាតាមតាមុងទាំងអេដមីនមិនដែលស្គាល់ទេបើសិនជាតាមតាពូងអានឹងអេដមីនស្គាល់អញ្ចឹងដំណើរសាច់រឿងបន្តបងរៀបរាប់ថាទៅដល់នោះអ្នកដែលបម្រើការងារនៅក្នុងចំការហ្នឹងមានតាយាយរបស់បងផងហើយក៏មានពូពូមានមីងមីងមានបងបងទៅជាមួយគ្នាអញ្ចឹងទៅខណៈដែលទៅដល់ហងឬក៏ផ្ទះកណ្ដាលចំការហ្នឹងក៏នាំគ្នារៀបចំ អ្នកខ្លះក៏កាប់ព្រៃក្បែរក្បែរនឹងទៅរីឯអ្នកមីងលោកយាយហ្នឹងក៏នាំគ្នាបោសសម្អាតក្នុងហងហ្នឹងចែកតាមបន្ទប់គ្នាសម្រាប់អញ្ចឹងណាបងប្អូនខណៈដែលកាប់ឆ្កាព្រៃជុំវិញហើយអញ្ចឹងទៅមីងមីងហ្នឹងក៏គាត់បោសសម្អាតហើយក៏នាំគ្នាដាំបាយហូបជុំគ្នាយប់ថ្ងៃដំបូងនោះ អញ្ចឹងបងប្អូនរៀបរាប់បន្តថាពេលដែលគាត់ដាំបាយចាញ់អស់ហើយនោះក៏នាំគ្នាហូបបាយរីឯតានិងពូរបស់ប្អូននោះគាត់មិនទាន់ហូបបាយទេដោយគាត់នៅពិសាស្រានៅខាងមុខហងអញ្ចឹងពួកប្អូនដែលហូបបាយរួចហើយនោះក៏នាំគ្នាចូលសម្រាករៀងៗខ្លួនតាមបន្ទប់តាមកន្លែងដែលគាត់រៀបចំអញ្ចឹងណាបងប្អូនខណៈដែល
riệp chọn bật tục ruột hai nô bồn riệp rộp tha cả lại bồn xâm ra nâng cứ bồn bà tông đào khổng nô tông nâng miền bì chốn kháng kháu chỉ tông kháng khổng chỉ mông chân bồn riệp rộp tha châu kênh khổng tông nâng chân tức sẽ chọn mông chân khả nạ nâng mong bà hai chỉ bàm buồn cần la ôn điệp rộp tha ta nâng bù rộp bọp bọn nâng quạt có chúc hộp ra quạt ở hộp bài hai ngủ tất châu xâm rác tam cần lại rộp bọc con sạp tại dục nâng bọn điệp rộp tha chụp rương rộn thốt dục đồng bọn nâng cứ bọn chỉ nẹ lư chỉ nẹ đăng môn kê bằng ớ đào ý khăn ông nô khăn ý chán cơ bản thật mê nẹ nạ đăng tê hồi sạch rương ní admin lịch bị chạy chun bọn bọn tha rương ní miền bì rương bẹ cần đà lắm rư gọt đàm đầm bồn nâng bồn và ná chì nẹ chuốc cần đà sạch rương nâng cư chì rương rà bọt dây bồn rì ở trong sạch rương nâng có chì rương rà bọt bồn và ná bần tò tiết admin bầm rong nâng thơ bì rương đai gặp bần thầy sân khai châu lực nê đàm mà đoàn tư thơ bì rương nâng ai nâng chập trong bò dông đàm bồn bồn ai nâng bì bạ sạch đạp chân ảnh rư gọt sạch mần dô chẳng bằng to sạch rương từ một tiết bồn riêng rộp tha mong bà hai chỉ đọc giúp khả nạ đài bù minh dây ta bong bong quạt nòm khả nìa xâm rạc ở tới đời xa đại ca thơ đồng nào về thang ngay rư có riêng chòm cả lành ở khẩm lăng chẳng tới quạt nòm khả nìa xâm rạc ở nâu xo bồn văn nà mà nè ai đào bồn xâm rạc khả nông tòn chẳng ở riêng khả đào xo phóng mà dàng tiết cùng bồn ta chụt tu được sạp lên phòng nô chẳng bồn kênh mình toàn lụt tê toàn chẳng rất lưu sâu xâm lây nè dây khả nè ná bồn bồn nè dây khả nè rồi ngùm chẳng bồn tiền sạp hồi bồn tiền sạp nâng bồn nè riêng rộp thật kê nè dây chia phía xa thay gặp bản thái rộp sạp mình bàn tê mà dàng tiết bồn có mình toàn chê thay cho bà lô hình chẳng sạp kê mình bàn lưu sâu kê nè dây rồi ngùm chẳng bọn nực tha bà sân chi nẹ đài mộc thơ ca chi mùi khả nê nâng bụ quạt nè giấy quạt mình chè nè giấy thay tê hai tấy bàn chi lưu sâu xâm lên bọc mùi srei mùi nâng nè giấy chi phía xa thay chân về nâng bọn chè thập tiền sạch đạp chân ta xâm lên nô lưu khlang lang hồi bề nâng lưu sâu mọt ta rộ bọc bọn nó quạt riêng sổ băng phóng quạt nè giấy chỉ mùi dây rồi bọc bọn nâng quạt này dây bài bạc thà quạt mà mờ chẳng hạn á bọn bọn khả nạ nâng có lưu số mọt dây rồi bọc bọn này dây thật ta nê sơ bằng hả này dây trả nà chẳng bọn sạp bán mọt ta mọt dây rồi bọc bọn cơ bản là mọt bì nẹ sầy mùi bọc mùi nâng bọn sạp mặt bàn tê đào tập bê bọn sạp dù dù chẳng tất vời bọn nâng bài bử chẳng khả nông khả nạ nâng bồn có bán đào từ cái lái bình tục giấy đời xa tại bồn đấng tha dây rồi bọc bồn quật nhẹ hơi nó chẳng bê đài từ đào bình tục dây nâng bồn có sạch hào dây đào từ bê sạch hào dây dây bạc phía móc bồn riêng rộp sạch rường nâng bạp từ dây tham bình nâng nhầm lưu kê để dây khả nế đào chia phía xa thay nhầm sạp phát bàn tê kê nâng dây rồi ngốm cái bài bình túc rồi bọc nhóm hồi bê nâng dây rồi bọc bọn bạp thật miền ấy tê để tao dục mà này hai miền chuẩn chiệt thay nà mà đo cả lại nè nô cả lại nè miền tập bộ khám ai dương tê và sân chi nè nà để mình lụa nè dây khá nè kê nè dây chi phía xa khám ai hai à mấy con nè dây chi phía xa thay chẳng ai sẽ đạp cho lòng hai chẳng về nâng dây rồi bọc bọn của ban đành bọn nâng ao tự đế nâu cả lại bật tục rồi bọc bọn vinh hồi bọn đa mà cả lại bật tục rồi bọc bọn nâng châu được nông tóm rụt lều mông khẳng nông nó rụt rồi hai bọn có đệch tiền sẽ đạp kê nâng mình dục tuần lưu bọn rì bọc bọc thà đệch mình lụa tế đại xa đại ca vì kia xa rồi bọc kê nâng nơi cơ bài thì chỉ bọn rồi ngùm sẽ đạp bằng bàn các bạn không bật bàn này kênh dạng ná có kênh mình lúc nơi rồi ngôm cho tới chuyện rồi hồn chẳng tổn lưu chẳng vật là nghĩa bồn có bàn hình rộp sạch rừng nâng bạp tư nhạc thư ca chỉ mùi khả nô thay dụng mình nâng miền bọc môi sầy môi nì dây chỉ phía xa thay thay chồng sạch đạp mặt bàn tết chồng mặt trẻ thay hay nì dây nâng mặt đòn nâu chất mặt đòn nâu chẳng ai hứa chồng tình ở lụ tê
ហើយចេតថាចេតនិយាយតែម្ដងគ្មានសំឡេងណាខ្ញុំភញាក់ពីបីដងມັນបានឮសំឡេងអីទេអញ្ចឹងប្រាប់ទៅពូពូមីងមីងយ៉ាងណាក៏គាត់មិនជឿដែរអញ្ចឹងបន្តសាច់រឿងរបស់ប្អូនវណ្ណាទៅមុខទៀតមីងនឹងអេដមីនរៀបរាប់ប្រាប់បងប្អូនថាធ្វើតែរឿងអញ្ចឹងតែឡូវនេះប្រហែលជាវែងពេកព្រោះថារឿងនិយាយរបស់ប្អូននឹងក៏រៀងវែងដែរអញ្ចឹងធ្វើរឿងរបស់ប្អូនវណ្ណាតែរឿងនឹងឲ្យចប់តែម្ដងចុះបងប្អូនយកខាងដើមនឹងយ
bọn dây sạch rừng nâng bạp tư nẹ đại thơ ca chỉ mùi khní sạ nơi khnông hòn nâng tiền dây ta đã bọc bọn tiền bù minh tiền bọn bọn nó khmê nẹ nà chứa rùm lôn bàn và hai chìa bạm tháng ngày dây đó bọc bọn nó có chùa rừng rừng thốt cơ bọn tá ếp minh xong sạch rừng dây đó bọc bọn dân châu lùm bọn đó rừng bọn trong cơ tôi chùa bọc nế đôi ếp minh riêng bọc hàng đàm chẳng hắn á rồi bị lục dây rồi bỏ bốn chuộp sạch rương nước bàn trăm tháng ngày bốn có chuộp sạch rương bần tỏ tiết về đài dục mùi nó ta rồi bỏ bốn nâng bù rồi bỏ bốn quạt bằng quỳ hộp xá nơi khẳng mốc hằng chân tứ bốn có bàn hộp bài rụi rồi ở hai bốn từ xâm rán nông tòng rồi bỏ bốn đài tòng nốt nơi nông bật tụng chân nát bọn bốn khẳng đạp nâng ta rồi bỏ bốn nó quạt hộp xá mong ra hai chìa bạm buồn nâng quạt có nòm khí chụp hộp nâng quạt xâm rạ tới khả nạ bê đê quạt xâm rạ nâng ạ bà ôn có nâng đê chụp tù rửa sạp lê đào tập bê bà ôn đê chụp tù rửa sạp lê ô mơ đê mơ nông chân tới khả nạ nâng mong ra hai chìa đọc chiên bà ôn có bán lang tự bình tục tất khả nạ bê đê bà ôn bán lang tự bình tục tất nâng bà ôn rìa bà rộp tha bề để cho bị hoang nâng tư đầm rong tư bình tục tất sạp tài lưu sâu xâm rập chư hồi về nâng bầu nực nông ả rộm rộp bầu nâng á thà miền bần đồ sầy bọc bì nẹ nâng đa tạm bầu bì krau nông ả rộm cực thà miền bần đồ bọc sầy bì nẹ đa tạm bì krau cơ phần ta xâm lê nhẹ đa tạm bì krau nâng bàn thuở ở bầu nâng sạp lưu nâu nâng tư chị rộp bầu đó là bê bà ôn sạp lưu chẳng tớ bà ôn nghĩa tớ kháu ọt miền khơi nhờ ấy tê mơ khơi nhờ đàm miền mơ khơi nhờ tài đàm tớ bùng thoa mà đà chẳng tớ rồi có đàm tớ bùng thoa mà đà chẳng tớ khả nạ nâng bà ôn có bán đà đòl bần tục tất khả nạ bê đê bà ôn đà đòl bần tục tất nâng hào bà ôn có chỗ tớ nông bần tục tất nâng hào bật thuy khả nạ bê bà ôn bật thuy nâng ạ ôn miền Nam Rom Tha đội chiến miến mà nộp bỏ sợi pin nhé cho chấm nơi hàng cai bẩn tục tật nơi một thuyền nâng chẳng ngắn á chẳng về để ôn cho bẩn tục tật rồi rồi hái ôn bạc thuyền chèn mặc hàng cai về để ôn bạc thuyền chèn mặc hàng cai nâng ôn bán lưu sâu xâm nhập trường nó kỹ đáo chèn bị bẩn tục tật một ôn tao tập về cái đào chân pi bận tục tập môn bồn chân tới bồn có bàn nghĩa mời xoay sầm tới mình miên khơi đầy tê có bắt tập tập trường nâng cứ bồn lư nâng tự chia chân bồn có đào màu đầm ròn hòn rồi có bận tục cái lại bồn sầm rạ nâng vinh khả nã nâng cái đào tam bồn hồi cái đào tam nâng về để bồn châu được đào nông hòn hay có cái đào châu được tam đào nông hòn đài chân khả nã nâng về để bồn châu từ nông tòng rồi bỏ bồn vinh hồi bồn bên trẻ tha tòng nâng cái hào chia phía xa thái cái hào tham mạch tế admin sạp đáy gặp bà thầm trăm và xong bồn bồn rưu có bồn và nà nâng áp hầy tổ phong tại bồn riêng rộp tha phía xa thái nâng cái hào tế tại phía xa khả mai dứt hào thật tòng chẳng hắn á chẳng bồn châu từ nông tòng hào bồn riêng rộp tha xâm rạp cầu su hàng cầu nắng bồn nằm bàn bàn rụt bật tê bà này dây đất thật miền pi tròn chân tất hàng khăn mông hàng cầu chia cầu su nằm bay ca bìa tật liền có bàn tay nơi khăn bàn tụm chân bồn được tha kênh cùng ai tầm bụt vượt ham bồn rụt tài mông hàng khăn tế chân thuy nắng bồn chùm ho
đào tập bê phaôn cầm bông tay kềng rồi có châu tập kềng pleem pleem nó phaôn rìa bọp tha lư sâu sầm lên kềng dây khnía khai tăng là bọp phaôn nước ở đồng ngôm rìa bàn đầu chia mình ôm mình nia chân cỏ cỏ này dây mình đằng tha phía xa ấy khla tế gặp bọn là mọt nên cứ mọt rồi có sầm lên mình ôm này dây khnía phaôn rộp tới sầm mình bàn tế phaôn đằng tham miên chầm nôn chân chẳng phaôn có tiền phôi nó khlum chật tiếng đai tiếng chương tiếng cơ ba chẳng tới phaôn sừng ngóm có bàn tay sầm lên nên kia mình tự nà tế kia nâu tên này dây khnía chung vĩnh toàn là bọc phaôn năng chẳng về nâng phaôn riêng rộp thật phaôn có đào sọ bê cho mình bàn tế phaôn có tiền phôi chánh ạt mơ từ tha tam thúy rụt đại phaôn rụt tầng mông tục cao su bồn bàn rụt nâng khả nạ nâng bồn mơ từ khẳng kháu sạp từ khớn tà dây vì nẹ nâng bệnh bàn đồ chìa cả hạp ở đây bị đau một chân ông côi lơ cao ấy tèng tà tèng dây kháu bì nô sọt tà chìa bò rì và quát ông côi tòa nâng khả nạ là niệm chân tới khả nạ nâng dây hai nâng tà đài chìa nẹ miến rì cò chìa cả hạp ở đây đại bồn rìa bọp nô quạt này dây chỉ phía xa thay hồi bồn sẽ đạp bằng bàn tê quạt này dây hái quạt mờ từ khăn ông tóng rồi bỏ bồn đạp bồn cùng bồn tay xâm ra nô mình đang thật quạt này dây nước bàn này thả mạch tê hồi bồn rìa bộ rộp thả bê nâng bà lưng bà lè rồi bỏ bồn mình đang tồi nà ọ tê sài cơ sài mình rút ngợp cơ ngợp ọt rút hồi bê nâng bồn chê ta trom nơi khăn ông nâng bạch nhược trộm chân tứ đo tập bê kề này dây khnề ruột hao môi sân tục cào máu kề có tơ nà ọt tứ ôn mình bàn đằng tê đo tập bê kề tơ ọt chân tứ ôn có tục cào máu sài hao dây rồi bọt ôn nữa nà khả nà nâng dây rồi bọt ôn nâng quạt cơ bàn bạc thủy ở ôn hai xua nom ôn tham miên đường ấy hồi bê nâng ôn riệp rộp tha mình nâng miên khmau bị nẹ bà đầy bà bốn riêng chấm nà hồi khmau nâng priệp bàn đồ chìa cả hạp bà đầy bị đàm chăng ông côi lơ cả ấy ra bì nốt sọt ta chỉ bò rì và rò bọt thê ông côi lơ cả đà chăng ta kì nôm khả nê dây khả nê rung ngôm sư tư tập bay tì chìa nhóm hào nhóm rộp sạch đạm bằng bàn tê hồi bê nâng đồng hầy nà nhóm bằng tăng tàu nà màu nà ngợp nâng có ngợp ọt cát sạch hào nẹ nơi bình tục các bài nâng có khả miền nạ nà lứ hào nâng có mạnh bàn khăn đó thật bê kê nê dây kê nê hào có bạch ở tư chẳng bê nâng dây rô bọc bọn có bạp tham ấy tê kê mà lên cháu ấy từ xâm ràn vinh mà xông tốt cháu ấy từ kê nê lại nâng vinh tư chẳng bê nâng bọn được tham mình rung khan dây tê sẽ không thật bảo nâng kê lên mà rô bọn chẳng tư ôn có bàn đà lộp lộp trồn tư cái lành tăng ra bà ôn rưu có bần tục ra bà ôn nó chẳng bà ôn trồn tức nông tăng hái bà ôn có sở ngọm kê hụt kê nâng bà ôn rìa bà rộp thọt lụ tê khá nông chất nâng nâu tà sở mà sở máy hơi nâng phầy khlai đó tập bê là mong buôn tiệp lưỡng từ bà ôn kê lụa chẳng ní cư chi rương rô bọc bồn và nà đòi ếch minh nâng cạch kháng đám kháng chống chọp khní bẹ cần đà sạch rương nâng cư chi rương rô bọc dây bồn chẳng ếch minh nâng thơ sạch rương rô bọc dây bồn nâng đặng từ nông channel rương bất phùm khmai bay bọn bồn phèn phèn ai châu từ sạp rương bần to đài chi rương rô bọc dây bồn quạt chuốc sân lọc chẳng ta tiền giấy nơi khăn ông hóng cần đà châm ca đang đài chẳng sạch rương rô bọc bồn và ná miền tập bản đăng tế ảnh miền riêng rô bọc hai kênh khóa chân lọc trọng ná xung bồn chùi bọc bình bằng thai phong bọn bồn có đôi chân đá bà sân chìa châm ba tại riêng rô bọc tờ hai miền ca lực luộc và khá trọng châm đội ná có xung bọc mai bọn bồn khăn tây ạp hầy tô đó là ảnh miền phong chỉ trong cáo xung bò cún nâng xung châm riêng li Mm-hmm.